Ruɔ̱n walɛ ni ba dignity duŋ Nuääri. Mi la te dec la te kɛ kuut. A wee mi tɛ ko̱r mi tɛr kɛ bi dec bi rɔɔd moc kɛ kuut. But as a family, network dee yɔ mi ci jiäk bial a rar. As a Nuer family, mi te kɔn kɛ kuut, mi ciɛ kɛ kuut la lar ri dec ni. Ba rɔɔd moc kɛ kuut one, two, three, four, kiɛ whatever. Ɛn kuut te kɛ kɔn walɛ mɛ. Ɛ wä Nuääri ba kam raar rɛy ri kɛn mɛ. Nuer family, ci yɛn nɛy ti kɔn la ji̱ luaak Kuɔth. Go̱o̱rɛ ɛ wä ɛn walɛ dee dhɔn Nuäärä. Dee yɛn tiɛm ru, tiɛm Jesus mi la rɔ kɛ pay ŋuan. Dee dhɔn Nuäärä dee dhil a free. Dee dhɔn Nuäärä dee dhil a free. Message mɛ, a jɛn kɔlɛ go̱o̱rɛ wä directly, mi ruacɛ mɛ, ɛn bä ruac kɛ gaat kɛ dämaarɛ kä Bentiu. Kɛ yɛn Nuäär kä Bentiu, la lar nɛ wä Nuäär ɛ kɛl. Nuäär ɛ kɛl, walɛ mi ca lar wä, mi cɛ ŋɛ ca declare kä Nasir, wä ba dignity duŋ Nuäärä ba reclaim. Kɛl mi go̱o̱rɛ wä banɛ bi gɔaa kɔn Nuäärä gɔaa. Mëë ci dhɔl kä Nasir ci kɛ thuk, kɛ wä ba Nuäär ba free. Kɔn nɛy ti kɔ̱kiɛn canɛ dee kɛ gɔaa Nuäärä. Jɛn ɛ kula wiee kɛ kä wä gaari Nuäär ɛ kɛl, Nuäär ɛ kɛl, Nuäär ɛ kɛl. Ci ɛ nyimandan, ni dholi Nasir ci bi dee thuk kɛn kärɔɔdi. Kä te kɔn Nuääri ti kɔ̱kiɛn te kɔn Nuäärä. Kä cuɛ bi wä kä pa̱nkä. Kɛ gua̱a̱m mi tɔt jɛn ɔn tämɛ cɛ wä rɛy mɔɔkä. Min kualɛ lar yɛ yɛn gaar kɔ kä Bentiu cäŋ ëëdan ɣän ci ruac kɛ kui̱ jɛn. Ka ruac kɛ jɛ directly, but ci ruac kɛ jɛ ci mi ruac kɛ yɛ gua̱a̱m. Min go̱o̱rɛ wä bä lar yɛ. Tämɛ Nuääri kä Bentiu tekɛ thurɛ mi ca nyoc cäŋ. Waw, ca lat ɛn tämɛ cär ni kä America. Kä Bentiu ɛ ku resources in South Sudan diaal kuk lɛ ben thi̱n. Ɛn tämɛ mɛ te ruac thokdan te na rɛ yiër kä first. Cieŋ na ni rɛ yiër. Kuan a lɛ protect ɛ UN gan. Kä Bentiu puɔ̱ny ni mi kula dhɔran thilɛ ja̱ŋ mi ci Bentiu. Okay. Bentiu kula dhɔran thilɛ ja̱ŋ mi a thi̱n gan. A ɣän yɛn gaarɛ kä Bentiu, ciɛ mar guɛy rɛy dɛ gua̱a̱n ni. Ci yɛn ɛ diaal kɔn car rɔɔdun wä nɛ ta̱a̱ kɛl kɛ kum mɛ jiääk mɔ. Mɛ näk ni Nuääri mɔ. Kɔn Nuääri ti kɔ̱kiɛn in tämɛ. Ko cɛ tuɔɔk kä Pangak, cɛ tuɔɔk kä Nasir, jɛ nɔn in tämɛ cɛ tuɔɔk rɛy lɔŋ kä. Lar nɛ yɛ wä dignity duŋ Nuäärä ba dhil claim. It's not about IO. It's not about IO. It's not about ram mi ciek kɛ forces nyin kɛ wec duel ku la Kitgwang. It's not about Betu. It's not about wur mi cɔal i̱ Cuɔl Gɛkä. It's not about whoever. It's not about Galuk right here. Ciɛ wä nɔ. A wä gaat Nuääri gaat cikɛ dee tekä kɛn ni. Now cikɛ wä kä more than 10 years. A buar kä kɔn. A buar kä kɔn. Wec Nuääri buar. Kɔn gaatkun ti la ruac ba wee ruac ni yɛn kä social media ba no. Ni mɛ ruac duan. Thil gua̱a̱ ba lat thi̱n gölä. Ɛn cɛ dee jiɛn kɛ cio̱k kä walɛ bä wä bi Bentiu run bä wä luny jɔk kɛ wä bä ruac dhɔran bä wä lɛ. No. Ko dhɔran tɛ ko̱r. But if I wanted to, mi ti dhɔran mi thilɛ ko̱r thil mi dee mi pin wä Bentiu wä tɛn. Ko thil ko cɛ dee mi wee cɛ kɛ ram bi wä lɛl. No, I can go. But ko ŋäc yɛn ɛ wä dhɔran tɛ ko̱r. So bi latdä kä yɛn gaar kɔ kui̱ yiëë kä Bentiu. Liɛŋɛ jɛ gɔaa ruac. Kɔn Nuääri ti kɔ̱kiɛn tämɛ. We decide wä ro̱l Nuäärä ba free wa. Kä ca bi free kɛ wä ji̱ raan IO wala ji̱ raan Kitgwang wala ji̱ raan Betu wala ji̱ raan wä. No. Ba dhil free kɛ wä di. Ko ci gaat Nuäärä gaat ci ca dee dam ni kɛ lia̱a̱ kɛnɛ wä bi na tekɛ kɛn ni run. Kɛ wä mi ci com mi cɔal South Sudan. Mɔ buar wä kɔn. Buar wä kɔn. Cieŋ kɛ lum ruac ri yɛ tämɛ. Dɔ̱ŋ la yɛn kɔamɛ ni mɛ ɣän kɛ nyalel kɛ dɛn cuaŋ kɛ ram mi dɔ̱diɛn. Kɛ la nɛ ruac kɛ yɛn ni. Ruac nɛy kɛ yɛ as a family. It's not about party ni kɔn te nɛy. Okay. Ruac nɛy kɛ yɛ about family. Bi Nyadɔw bɛ ben raar every second. Meri Nyadɔw kɛ wä gar wec luɔrä tɛnɛ, wec luɔrä tɛnɛ. Ja tɛnɛ. Ci nɛy lɛ ri Nyadɔw cɛ lɛ ri kɛ wä tɛkɛ party mi tɛkɛ. Galuk cɛ lɛ ri wä tɛkɛ party mi tɛkɛ. Gat mi la kɛ dignity nyuɔrä gat. Ci yɛn gat kɔ kä Bentiu lɛ kɛ jɛ gua̱a̱r ruac. A wä bi kul nyieny jɛn ci tämɛ nyieny jɛn. I̱ ɣaa i̱ ɣöö i̱ ɣaa ji̱ i̱ ɣaa i̱ ɣöö ɣaa ji̱. Gat mɛ ciɛ thuɔ̱k gat wec nuɔ̱ɔ̱rä gat. Ci ji̱n pul ja̱ŋ cieŋ yɛ kɔn cakɔ ruac kɛ ji̱ kɔn dee muɔɔr diaal. Ŋäcnɛ yɛ wä ruac lat nɛ yɛ kɛn ni ram mi no̱o̱ŋ kɛ ji̱. Ci nuɔ̱ɔ̱ri bi through like this. Tämɛ kɔn gat luŋni bi nɛy gaat kɔ päl, bi nɛy do̱r kɔ päl, bi nɛy ti diaal bi nɛy kɛ päl kɛ ciöt wec nuɔ̱ɔ̱rä. Thilɛ mi ŋɔ̱ŋ nɛy kä America. No, cikɛ ci mi la yɛn nanɛ ta̱a̱ ruac rɛy thɔt biɛlä. Ta̱a̱ gua̱a̱m mi ci mi thi̱n thilɛ problem. But my own problem kɛ gat kɔn te rɛy yiër kä first kä Bentiu. Kä te wuni nuɔ̱ɔ̱ri thi̱n. Ci ji̱ ram mi dɔ̱ŋ wi̱i̱ mi tɛɛr ko̱o̱r mɔ i̱ ji̱ raan kumɛ kä Bentiu. Ɛ ɣän i̱ car wut i̱ gɔaa. Cä lan i̱ ɣöö i̱ rɛy riaak kä Nathir, cä lan i̱ ɣöö kä Maiwut thilɛ kɛ ji̱ kumɛ, cä lan i̱ ɣöö rɛy Lɔpɛ thilɛ kɛ kumɛ, cä lan i̱ ɣöö Pangak thilɛ kumɛ. Min di̱i̱t kɛ ruacda lo̱ŋ kɔn Lɔw, kɔn Lɔw kɛ kɔn Gawäär kɛ kɔn Jikäny, Kärɛw. Ɛ ɣöö nɛnɛ guic nɛ ɛ ɣöö Bentiu. That is, ɛ liɛn ɛ yɛn weri. Ni ɣän lɔaacdɛ lar wä Bentiu ɛ liɛn. Ku ji̱ tɛr kulɛ ti thi̱n. Ni ɣän ran ka jiök dee lar wä Bentiu ɛ liɛn. Mi nyieeny kɛ jɛ lɛl muɔ̱n kɔn ciɛ mi nyieeny ka jiök kɛ ja̱a̱ŋ ɔ kɛnɛ tɛɛr muɔ̱n ɛ ciɛ mi nyieeny ci Pangak kɛ tɛɛr kɛnɛ ja̱a̱ŋ muɔ̱n ɛ. Ku ba lar kɛ ji̱ tɛɛr tɔ̱. Ku ba lar kɛ ji̱ tɛɛr tɔ̱. Lakin kä yɛ kä Bentiu la cua nyi ni Pul Jaŋ. A tämɛ Pul Jaŋ kɛnɛ Turuk la gal Nuɔ̱ɔ̱ri. Ari buar mi di̱i̱t gal. Kä kɔn ca lar wä walɛ te mi ti Nuɔ̱ɔ̱rä ba bi luɔ̱c. Kɛ wä di ko Nuɔ̱ɔ̱rä kɛ. Ci gaat Nuɔ̱ɔ̱ri cikɛ dee cu, cikɛ dee ti kä kɛn ni. Ci gaat Nuɔ̱ɔ̱ri cikɛ dee cu dee kä kɛn ni. Kɛ wä nyin wut mi cɔal Pul Jaŋ kɛnɛ wut mi cɔal Turuk. Ci la gaat Bentiu, ci la gaat Nuɔ̱ɔ̱ri. Ku wur jɛ mɛ kuɛnɛ ti nyuur ni kä ni ku yiër in guanan, ni kui̱ duaar in guanan. Kuɛ wecɛ kuɛ lɛ lɛ. Kuɛ development kuɛ lɛ naŋ kä Barkɛ Dhɛl. Kɛ wä di kɛ wä gaat kä Bentiu kuk lɛ ji̱. Gat i̱ guar mɛ te ri mɛ lɛ gat. Gat i̱ ci wec Nuɔ̱ɔ̱ri cɛ rɔ dee lɛ pɛlɛ kä. Ci Pul Jaŋ cɛ dee lɛ lar wä kɛ Turuk ŋu mi go̱o̱ri. It's not about Riek Machar anymore. Cia dee nyuur. Kɛn yɛn gar da̱rä wun täm. Kɔn a ɣän ni mɛ ci nɛ suni la bakɔ ka̱k bakɔ lɛ. Ci nɛ lar ɣän cɛ dee mɛ wä tɛ ko̱r Riek Machar wa tɛ ko̱r ɣän wec wä ɛ dignity dun wä. Kä cɛ lar ɣän nɛ wä ni mɛ ba kɛ wä jɛ nɛ bia ko̱r. No. Ji̱n bä di the same thing bä di lɛ. Ram mɛ ci lar wä nɛ Nuɔ̱ɔ̱ri ba kam rar kä di̱n bä rɔ mat jɛ. Ɛn ram mi lar jɛ wä dignity Nuɔ̱ɔ̱rä ba wä thi̱n ɔ walɛ ɛn bä rɔɔdä mat jɛ. A ji̱n Ayo, a ji̱n Kitguaŋ, a ji̱n Gatut, a ji̱n Cuɔl Gäkä, a ji̱n ŋa ban jal kɛ. Run ni wä wä na pa bi kuäär biɛ wä na bä wä gua̱l lämi kä. Canɛ gar Nuɔ̱ɔ̱ri canɛ kam lar ɛ rikä. Ji̱ ram mi te thi̱n tämɛ jɛn i̱ kuɔr te thi̱n tämɛ cɛrɛ message mɛ kɛ wä bɛ cop. Kä forum ni gar Bentiu kɛ wä ruac mɛ lat jɛ kɛ dɛrɛ mɛ. Gar i̱ Nuɔ̱ɔ̱ri gar kɛ ci lɛl cu bar gar wec guɔ̱ɔ̱r. Tämɛ gar Bor cä ca lar kɛn wä jiath bakä loc. Mëë la gaŋ na mëë dan ci wä lar ni tɔ̱ mal mi ŋäŋ mi te na. Tämɛ rɛy lɔkä thiaŋ kɛ wäär ca Bor riey nhial. Mɛ te rɛy ruac kɔn thokdan tämɛ dhɔr cɔl kɔ ka ca Bor thiaŋ riey nhial. Ca naath piny tämɛ. Wala kum mi diɛn mi ji̱n kä lɔkä. Ɛ kum mi diɛn mɛ bo̱o̱k rɛy lɔkä. Mi go̱r ni a iwä cɛ rɔ dee dier wä kɔn tämɛ ci dee wä rɛy lɔkä. Cakɔ wä gua̱n kɔn cakɔ wä thi̱n. Wä cakɔ go̱r, cakɔ go̱r kɛ. Mɔ kumɛ. Wä wɛ go̱r ka kä pathai, pathai thilɛ. Pathai dhaatu kɛn kui̱ amɛ tuɔɔk wä bɛ bi dee a iwä bɛ te thi̱n. Min wa bo̱o̱n pathai lɛ ni. Ani wä ti ni kɔn ko̱r bi jam. Ci riet ɛmɔ tämɛ ci ram in kuäl ci kɛ jiɛn kɛ luaak kɔ mi la ruɔ̱n ɛn ɛ i̱ ram in te kä secure mi di̱i̱t ɛ ku dhɔr lɔɔk ɛ kui̱ lɛ dee mi cä ku thiec tämɛ ji̱n jiɛn kɛ luaak ma bo̱o̱k pathai ɛ bo̱o̱k pathai kɛ ɣöödi. Kuɔn gua̱a̱p bi dɔ̱ma jiɛn thi̱n kä bi ri̱i̱ŋ ɛ jiɛn ɛ kuɔn jɛn lät ɛ kam mi tɛth ram kɛn kä jiɛn ɔ mi ti kɔn te kam mi. Pathai ŋäc jɛ tɛth a wä miɛt. Ɛn kɛ gal lɔɔkä. Lɛ ciɛ kɛ ca dɔ̱ma nyɔk thi̱n thiaŋ kɛn. Kä kɔ gua̱a̱mɛ. Cäŋ min tekɛ piny nɛy ni kɔn. Cäŋ min ram kɛl mo̱ dee rɛy jɛ. Ŋa kuël lar wä nyieeni kɔn kɛ nyieeni kumɛni. Kä la wa go̱ri ca. Mëë thiaŋ ni nhial gudɛ, I mean, ni nɛ wel kä Laŋken. Laŋken te di a wä miasin. A wä ci kɛn a la lɛ ɔ jiɛn lɛ Laŋken a wä. Kɔn a ben kɔn a rɛy kuur. Wä ci a gur a wä. Kiɛ ɛn a force wä ci a gur. But ɛn a mɛ wä ci a kur. Mi wä ni day to day. Ɛ ja̱ŋ ɛ dhɔl nuɔ̱ɔ̱rä ba destroy. Ciɛ mɛ cakɛ la kä kɛn ni kä Bentiu mɔ dhɔl nuɔ̱ɔ̱rä ni ja̱ŋ la thiec ji̱ ji̱n bɛ kulɛ wen ni i̱ kar na kɛ ja̱ŋ kä Bentiu ni kɔn buɔy kɛ na kä kɛn ni. Ci kɔn ja̱ŋ kɛ la kan dan kɛ ja̱ŋ di riet mɛ dee lo̱c riet kɛ ni. Mi ci ja̱ŋ a ku jiö ji̱n kɛ lukɛ mɛ la wiaa kan na kɛ ja̱ŋ Bentiu jɛ nɔnɔ te mɛ diaal kɔn te kä kɛn ni. A pul ja̱ŋ kɛnɛ gar kɔkiɛn a kɛn jɔɔy kɛ kä kɛn ni dee lo̱c riet ram. Ani yɔ̱ŋ i̱ prove right. A jɛn kunɛ lɛ lar jɛn gar kä Bentiu gar. Nɛmɛ cuɔrɛ guic kɛ waŋ Riek Machar. Cuɔrɛ guic kɛ waŋ wur mi cual i̱ Tut Kɛl. Guɛy jɛ kɛ dignity duŋ Nuɔ̱ɔ̱ri. Larɛ wä, I am proud to be a gan Nuɔ̱ɔ̱rä. Dee larɛ wä ɣän kuändä kɛ luk. Ma jɛ loŋ tɛ lɔcdä loŋ kɛ nhiam bä kɔ larɛ wä ɣän raan dɔaar mi cɔl i̱ Laŋken bä wä ɣän lo̱ŋ. Ɣän raan bo̱r cä bä lɔcdä bä dɔ̱ŋ. A min bä kulɛ wä jiɛɛn bä wä kä wä a ɣän gan Nuɔ̱ɔ̱rä bä lɔcdä nɔm bä dɔ̱ŋ ɣän wä Nuɔ̱ɔ̱rä bä li̱w ala Nuɔ̱ɔ̱r. Ci wec gua̱a̱th dee li̱w kä ta̱a̱ thi̱n. Mi tɛkɛ mi dee luäŋ kɛ lätni a lar ni yɛ kɛ riet a lar ni yɛ kɛ tetdɛ a lar ni yɛ kɛ whatever bä lät kɛ wä ɣän Nuɔ̱ɔ̱r. Ɛŋu ciɛ lar? Ɛ i̱ ɣän i̱ tɛk mi lo̱o̱k Riek Machar. I̱ ɣän Riek Machar ba nyuɔ̱ɔ̱c jɛ kä wi̱i̱ näni ca rɔ ci. Riek Machar jɛ nɔn te kɛɛl kɛ yɛ kä Jubɛ. Mi ji̱ ram mi te mi lo̱o̱k du Riek Machar nɔ ku wä kuɛ kɛ lar kä thiec mi wi̱i̱ mi wä nä nä. Ɣän ku la jiɛn ni kä Jubɛ bi Riek Machar bi order ni kä Jubɛ kiɛ ti ni kä Bentiu ni kä Mayom kiɛ ti kä Lɛr ti rut kɔn ni i̱ tɛk mi lo̱o̱k Riek Machar bi ca bi lo̱o̱k ni. Ni nɔmɔ question mɛ kä ji̱. Mi ɛ duŋ wur mi cua Riek Machar jɛ nɔ te kä Jubɛ. Ɛŋu ci ku wä bi jiɛn kä Bentiu ɛn te ka thi̱n rɛy first. Rɛy yiëë ca ku lɔ lɛn wa cam ni yiëli. Kɛ kui̱du kɛ wä ci kä juɔc kä ŋa̱t. Kɛ wä ci kä juɔc rɛy wi̱i̱ni ciëŋ. Dee la tëk nɔmɔ ga̱a̱r. Mi tɛk mi lo̱o̱k ni jɛ kä Riek Machar lɔŋ thilɛ riɛk. Cieŋ kɛ luk mi tɛk mi lo̱o̱k kä Riek Machar. Cieŋ ɛ cɛ cok ala wä ɛ duŋ Nuɔ̱ɔ̱ri kä wee mɛn ɛ kam mi dak kä Riek Machar ani. Bi nɛy duun a wä jiɛn ɛ waŋ. Why don't you say that? Why don't you say Riek Machar ɛ Riek Machar? Alif. But Nuɔ̱ɔ̱r ɛ Nuɔ̱ɔ̱r. Ɣän Nuɔ̱ɔ̱ri ba ka̱m raar kä jɔk Riek Machar. Ɛŋu ci lar nɔ? Ɛ i̱ Nuɔ̱ɔ̱ri ba ka̱m ni Riek Machar kɛ. Okay, lɛni kui̱du lat ɛŋu dee kä nyal nɔ Nuɔ̱ɔ̱r? Ci ji̱ Nuɔ̱ɔ̱ri. Mɛ cual ji̱ Pul Ja̱ŋ ci wee cual ji̱ Pul Ja̱ŋ ni kɛ ciö Nuɔ̱ɔ̱ri. Ca yɛn ɛ cɔl kɛ ciö Ja̱ŋ. Kä yɛn gar diaal ti la dubat diaal kɔn ti kɔr Pul Ja̱ŋ. Gar ni mɛ guɛy rɛy dee gɔaa. Tämɛ mëë ca tuɔɔk gal ti̱i̱. Kä ci dholi pan jal diaal bi wä thi̱n. Jɛn ɔ ca gam ɔ gat bo̱o̱r ciɛ cakɔ di thi̱n gat cakɔ di wurä. Ni diaal na lɛ nyɔl wä jɔk kä Bentiu kä bɛ kua̱r ruacdun. Cakɔ lar wä dhil ni ti Nuäärä ba ka̱m raar wä. Nuääri ɛ walɛ wä na kä kiri ni bi ben kɛ 2026. Ba ma cin lat rɛy Nuäärä. La jɛ ni wä. Ti ci raan mi tekɛ thiëër kä Nathir nan wä ba na ba kä wä lä kä Nathir. No, ɛ jɛn. Ci yɛn gar tekä Jubɛ jɛn a yɛ gua̱a̱r rɛy. Mi ci ram mi tekä Jubɛ tämɛ kä ji̱n tɛk kɛ kum mi te ci nɛɛn jɛ tämɛ. Wayɛ kɛ i̱ ba ram mi woc position biɛ lɛ ŋum thilɛ ji̱ ci muɔrɛ. Yɛn gar kɔn tekä Jubɛ jɛn a yɛ gua̱a̱r rɛy. Position biɛ lɛ ŋum. A wakɔ a puɔ̱ny i̱ tämɛ ni pastor i̱ bakɔ jɛ MP ni i̱ kɛ wä bik nyieny kɛ Lɔw, kɛ wä bik nyieny kɛ Gawäär, kɛ wä bik nyieny kɛ ji̱ Nathir. A gar rɛy buar mi te di̱t ni. Kɛ nɛy di kiɛn kɛ nɛy di kɔn ca kul juɔl kä Nathir kä tɔk bi wä represent ala MP tɔ wala kɛn kɛ gaat ti kual a bo̱o̱r tämɛ kä Pathai kɛ riey nhial a tɔ bi wä represent kä Jubɛ tɔ. Kä ji̱n mi ni wä bi la MP ciɛ ku ca understand ji̱n. Ciɛ liŋ. Ɛ wä ji̱n ba cɔl honorable. Ciɛ liŋ ji̱n. Ku la wä mi wiaa lat ɛ wä kui̱ bakɔ yɛ bä jiäk kä Jubɛ. Bakɔ yɛ bä jiäk kä Jubɛ. Thilɛ biɛ ŋa. Ni wä ni kɛn ma lɛ ci jɛ jiaari la ŋa̱ŋ na mal, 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 mal. Kɛn takä bä Nuäärä. Nuäär kan puɔ̱r ko̱r jam. Nuäär ɛ wä ca wi̱cdɛ kɔat i̱ mal, i̱ mal, ɛmɛ wä tɔrɔ i̱ mal, ci riŋ kä Jubɛ i̱ mal, ci riŋ ŋuan i̱ mal, i̱ mal, mal ŋukä. Mal kɛ te gaat kä kɛn ni. Tɔ yɛn dhɔl ti kɔn dɔŋ ti kɔn pur jiɛŋ. Kä Bentiu yɛn a jɛ gɔaa rɔy. Kɛ wä kɛ kɛn yɛ la wä ko̱o̱t. Kɔn ca kɔn lar wä Nuääri cä bi ku walɛ. Ŋuɔ̱t wä kɛ thuk. Ku bi ja̱ŋ bɛ lɛn lɔ jiɛ lɔ. Mi ba yɛ kulɛ lɔ pän kɛ kulɛ lɔ jɔl. Duɔ̱ɔ̱p ɛ bi Nuäär ciɛ tämɛ gat bo̱o̱r cɛ, mɛ cä ruac ɛ kɛ tiɛɛl. Luɔt yɛ tɛth. Kɛ muɔr rɔl nan tɛth. Kɛn lar wä walɛ wä bo̱o̱r cɛ bɛ luaak. Wä Nuäärä bɛ luaak. Thil mi go̱o̱r nɛ kɛ ran. Thil a kɛ wa̱a̱ mi go̱o̱r nɛ bɛ nɛ bi yuɔr mec. Mec ba kɛ käp kä ti di. Ti kä Jubɛ ti. Ani ci kap cieŋ kɛ yuɔr. Ani ci kap cieŋ kɛ wa̱a̱. Gat bo̱o̱r cɛ bi kap bä wa̱a̱ bä kɛ thil in ja̱a̱. Kɛ gat kɛ bi jäŋ kɛ kɛ. Thil mac mi go̱o̱r kɛ ran ni nɛ kɔn la wä. Kɛ ran mi no̱o̱ŋ dämac dämac mi kɔ. Mi ji̱ ram ŋäc ŋɔak di te tämɛ cia wi̱c jakä ɣöö ja̱a̱ŋ a cuk kui̱ ɛ Nuääri cɛ wee ɛn tëëkɛ ram mi no̱o̱ŋ dämac mäni lɛt. Lɛt mi yɛ jiök ɣän ɛ no̱o̱ŋ ji̱ dämac dämac mi cam bi wee. Yɛn ɛ la ruac inɔ luee rɔɔdun. Kɛn ti cä yök tëëkɛ ram mi no̱o̱ŋ Nuäär. Nɔmɔ ci kuan tɛɛr a liŋ tämɛ yio̱w yɛn la cɛ cu jam yɛn ni ŋa̱r a bee bi cɔl ɛ ji̱n plan ɛ ɛn bee Nuäär yɛ ŋa̱r ɛn bi cu wee ni. Kä ji̱ Nuäär wee Nuäär bi ŋa̱r ŋa̱r kɛ yio̱w. Kɛnɛ wä ba i̱ kaŋ ba i̱ moc rɛy moc da̱rä ci mɛ lä rɛy kɛ kɛ to̱l ciɛ. To me the answer is no. Mɛ cä ruac kɛ gar bo̱r ciɛ thiaŋ. Jɛn in täm bia ji̱ raar cɔl bo̱r nɛ nɛ mukä. Bi nɛ käp ja̱. Gat min go̱o̱r nɛ kɛ ruac. Ci ɣän min dee lar yɛ mi ji̱ ram te gui̱i̱r raar ŋa̱c jɛ wä wäär in täm kä North America. Kɛɛliw Canada kɛnɛ US. Wala wä mi ji̱ ram te gui̱i̱r täm. Gar ci ta̱a̱ cu gar wä banɛ nɛ kɔn banɛ min go̱o̱r kɛnɛ kä kɔn. Ram mi wä yɛ wä yuɛt däma ɛ yɛn dueerɛ kɛ forget about ram wä. Min go̱o̱r kɔn nɛ a wä banɛ kɛ support morally kɛ. Kɛnɛ ɣöö mi tɛk ram mi ca moc kɛ buɔ̱t a ci lɛ ci mi la lat ni ciɛ. Ram mi ca moc kɛ buɔ̱t waŋ ko̱o̱r kɛ ɣöö mi wɛ tɛr wɛ tɛr i̱ ben nyi ti nuɔ̱ɔ̱rä ram ci lɛ lɛ bi li̱w baŋ lat. I̱ kɛ ɣöö thil duel wan mi naŋ ni thi̱n. A jɛn lat dan nɔmɔ tem. Jɛn lat ëë lat dan ëë ta̱a̱ kui̱ yiëë. Kä ŋa̱c jɛ jɛn lat nɛ di nɛmɛ jɛn lat dan. A ɣän ram mi wä buɔ̱t jiɛk kɛ ɣöö nɛnɛ kuɛ däŋ i̱ nuɔ̱ɔ̱rä kuɛ reclaim. A ci lɛ lɛ li̱w kɛ bä. Ɛ lat dan jɛn ɛ naŋ kɔ kɔn raar kɛ jɛ, cɛ naŋ kä Australia, cɛ naŋ kä Canada, cɛ naŋ kä Europe, cɛ naŋ kä United States of America. Kɛ ɣöö cäŋ nan bi ja̱ŋ duɔ̱ɔ̱r tuɔɔk. A jɛn ji̱ ram nan bi nuäär. Jiɛ tɛɛ nuäär mi ca bär. Kɛ ɣöö kuɛ dignity du kuɛ protect. Ram a ci li̱w ci cäŋ ni kɛ ko̱r yuac. Mëë thilɛ ram mi ci ma respond. Ci nɛ ja̱ŋ rɛw cikɛ bi li̱w däär. Jiɛn a diɛn kä yuac wä kuak lɛ naŋ guɔm cɛ duel wä cu nɛ ja̱ŋ rɛw cikɛ bi li̱w. Kɛ ɣöö ken kɔr mal respond. Nɔmɔ rɔ cɛ nyɔk. Ram ci li̱w kɛ wä ka̱n buɔt yɛn. Dee kɔn ti kɔn la yɛn kɛ buɔt kɛ wä buɔt mi lo̱ny yɛ, buɔt ma mi lo̱ny yɛ. Jɛ la nä ram. Cäŋ yɛ mëë cikɛ mëë ca jɛ mëë ca käp kɛn mëë kual wä naŋ kɛ buɔt kɛ dɔ̱ŋ dee ram buɔt a wä yɛn thi̱n. Cu nɛ da̱rɛ wä ji̱ wä li̱w däär. Nɔmɔ rɔ cɛ nyɔk. Ma ci kɔn la ti la yɛn kɛ buɔt. Cä ko̱diɛn. You don't need United Nations, you don't need ŋa UN, you don't know. Min go̱o̱rɛ ji̱n ji̱ ram mi te raar mi ci Kuoth in naŋ raar. Mi wiaa kä lɛl kɛ channel mi gɔaa mi kɔl a lar wä la̱th in kɔn guak kɛn. Bɛ tekɛ nɛy ti ba rɔ̱diɛn jakä nɛy ti lat ti mi bi ciek kɛ duŋ Red Cross. Ram mi doctor, ram kɛ luk ciɛ doctor. I have nothing. Thilɛ mi ŋa̱c yɛ kɛ mi jiɛn wal whatsoever. But bɛ te ram kɛl mi gat nuɔ̱ɔ̱rä mi ma doctor. Mi bi mi ŋäc wee buɔt dee yiɛn di. Ram kɛ jal kɛl kɛ ji̱ ko̱o̱r kɛ wee di kɛ wee ram mi wa moc buɔt bɛ buɔt dee bɛ yiɛn. Lakin mi la yiɛn kɛ buɔt ba ji̱ kɛ ji̱. Ku ram ɔ dɔ̱ŋ ŋäc ni wee buɔt dee yiɛn ni lakin thilɛ resources, thilɛ yio̱w, thilɛ ŋu, lakin yio̱w bikɛ ben kɛ ji̱. Cɛ ram mɛ kui̱ wee buɔt dee yiɛn ni. Mi ta̱a̱ rial kɛl bä rial kɛl bä la kɛl. The same thing mäni ji̱n. Ko wal ca lar dignity di nuɔrä ba dhil lɛti ba dhil reclaim. Tu yɛn ji̱ tɛɛr lɛmɛ jɛ ruac mɛ gɔaa. Whether kuan wär kä ji̱n kuan tɛɛr nuɔrä kiɛ ji̱n ja̱ŋ lɛmɛ gɔaa ruac mɛ. The choice is yours. Bi lar ji̱n wä yes duɔ kä Junub bɛ te mal kiɛ bi lar ji̱n wä Junub thilɛ mal. Banɛ wä gua̱a̱k go̱o̱r kɔn. Ci nuɔ̱ɔ̱ri cikɛ dee dɔ̱ŋ kärä bi ji̱ kɛn. No. Wec nuɔ̱ɔ̱ri tɛk kɛ wuni. Mëë yɛr kɛ kɛn ni mal ti mal mal dee mal dee mal mal ŋukä. Mal la bɛ after ko̱r. Mɛ te South Sudan cɛ ben te mɛ ci wä ci nɛ di 2 point something million yikɛ li̱w. Kam ran ni Sudan. Mi ji̱ ram mi dee ŋä contact direct with the right dial la ti. Mi ji̱ ram mi te raar thilɛ problem. Ŋäc yi Facebook dä. Ŋäc yi WhatsApp dä. Mi kui̱ yiëë go̱r wɛy mi duŋä yɔ duŋä contact kɛ. Ɛn cia lar ɔ bä Ramadan. Mɛ ta̱a̱ ruac in tämɛ cä nɛn kɛ. Ta̱a̱ ruac in tämɛ cä nɛn kɛ bä. A jɛn kɔn la cäŋ däär kɛ ruac kɛ gup ci däm. Ko cä lar wä wec nuɔri walɛ. Ba däŋ ni ti nuɔri ba dhil kɛ lɛ. Mi ji̱ ram mi kui̱ agree mi lo̱k wä ci gaat nuɔri cakɛ dee dak kä kɛm, bikɛ peace kä kɛm, bikɛ li̱w kä kɛm, bikɛ ŋut teti kä kɛm, then you join us. By all means necessary. Nuɔr ba dhil kä marɛ ni kä walɛ kɛ 2026, by all means necessary. Ɛ liɛŋɛ jɛ gua yɛn ji̱ tɛ̈r ruac. Nuɔr bɛ criminal la dee walɛ ti wi̱cdɛ tɛth nhial a cɛ ji̱ wä tɛth ja̱ŋ bi wi̱cdɛ yɔt. Whether they like it or not. Kä ca bi nöŋ mal. Ba ni wä ko̱r. Ɣän jɛn message tɔt bi jɛ kä yɛn. But then ruacdä mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Di̱i̱t ɛ kä yɛ yɛn gaat kɔn te kui̱ yɛ kä Bentiu. Ŋa̱c jɛ tɛk ram te kui̱ yɛn tɛm. Gaat cuɔr wec Nuɛr moc gua̱a̱th. Mëë ci gaat di nöö cä ŋi̱i̱c kɛn gaat bo̱o̱r cä. Mëë ca guic ɛ kɛn cikɛ nyuur. Cikɛ nyuur. Mëë ca guic ɛ kɛn gaat kɔn lar kɛn ɛ kɛn ji̱ kumɛ la jal kɛ kɛ jɛ telephone. Gaat ɛ wec lɔɔkä. Banɛ li̱w kɛ duŋ jäŋä. Ram ciɛ lar man, okay, ci li̱w cieŋ. Ruac na bä kɛ gat kɔn tekɛ padi. Man ɛn gat kɔn tekɛ padi ca kui̱. Kä tekɛ kɛ pul ti mɔ guanan kä nyuɔn kɔn ti ɛn laŋ ken kɛnɛ padi, kɛnɛ padi kɛ pul ti cikɛ nan. Kua lar wä ŋu mi näk kɔn. Mi näk lar kɔn ɛ lo̱ŋ mi banɛ tɛɛr. A kɛn jɛn gaat mi rɔl ciɛk. Mi kɔn lɛ tɛɛr lo̱ŋ. A jɛn ji̱ ŋak kɛ ŋak kɛ ŋak mi la mi̱th kɔn kɛɛl ciɛk. Mi tɛɛr kɔn ɛ lo̱ŋ. Ɛ duŋ Salva Kiir. Ɛ kum ja̱a̱n. Okay. Mi ji̱n nɔmɔ kumɛ kuc jɛ. Kalath. Kuɔth rɔɔd mat kä Jubɛ. Mi ji̱n ɛ kumɛ kɛn yɛ. Ɛn wä Laŋken, Pultruk kɛ dhɔr mi cual ɛ Pa̱tbi̱ny. Ɛn nɔmɔ kɛ li̱w kɛ wa̱a̱. A wän kä wun bi̱i̱n nɔmɔ ɛ kɔn ti bi rɔ. Ciɛ duŋ Salva Kiir. Mi ji̱ ram mi kam mi wi̱c Salva Kiir, man rɔ ri gua̱t Salva Kiir. Very easy. Ciɛ mi go̱r ruac mi di̱i̱t nɔmɔ. Ci dholi Gabal ji̱ kɔn ti nyirɔl cakɛ bi bi näk kɛ duŋ ji̱ do̱. No. Wa̱a̱ di mëë yɔ̱t kɛ jɛ mak wä tëë kɛ di mɔ di ja̱a̱n. Mi ka̱k kɛ jɛ rɔl mi cɔal kuɔth. Juac mëë yɔ̱t kɛ jɛ mak wä tëë kɛ di ja̱a̱n. Kɛ wä tëë kɛ general ɛ käk jɛ cɔal ɛ Thuc in wur do̱r dhuaar cɔal Thuc. Ko ji̱ duɔ̱ɔ̱ŋ area na. Kɛ kɛn nööŋ kɛ kɛn la bä bi ji̱ kɛ lɔk. Jɛn ɛ yɔ̱t ɛ mac kɛ jɛ. Mö ka lɔk kɛn kɔn di ni den a rɔ. Ɛn tɛm mɔ bäkɛ kä pa jut ɔ ram mɔ bo̱o̱kɛ ɛn tɛm ɛ dhol tuɔ̱c. Diɛ jɛ mi ciɛ dhol Nyarweŋ. I mean, ɛ jɛn dhol area. Either ran Nyarweŋ, ran Duk County, I mean, Duk County. Kiɛ ran wä area mɔ wä Panyibur. Ɛ jɛ ram mi no̱o̱ŋ naŋ tɛmɛ ŋäcnɛ wä ŋa. Kä jɛn bi yiëë kɛ na. Run bi kɛn kac ɔ kac. Ɣän ca ŋäc kɛ na luɔri. Ŋa̱c ji̱ kɛ na ciɛ ran du. Mi gat lɔkä ciɛ mi te wur cɔl ma Gatluak Mayuak. Kɛnɛ dhol dodiɛn na den a rɔ. Ti kɛn ni wur ko̱r. Lakin ca kulɛ moc kɛ wut cieŋ mi ca no̱o̱ŋ kɛ bi̱i̱l pa̱a̱m. I̱ bɛ ko̱r bɛ tëë lɔ, okay. Banɛ wä gua̱a̱k ko̱r yɛn. Ko bikɛ wä bikɛ bi yiëë kɛ lɔ. Ko ŋi̱i̱c kɛn ɛ gaat diaal kɔn jiɛn gaat lɔ kɛ. Bɛ kɔn gaat bo̱r cär ci ni lar wä wanɛ gua̱a̱k ko̱r yɛn. Rɛy lɔŋ ci ja̱ŋ rɔɔd nyɔk ci thi̱n. No. The same thing kä Nasir, bɛ dhil tuɔɔk. The same thing kä Maiwut, the same thing kä Pangak, the same thing wä ni kä Bentiu. Jɛn kunɛ lɛ ruac kɛ yɛn. Mi ɛ kumɛ, ɛ beni kumɛ. Ci ruac ɛ dan ɛ la kɛ ji̱ Nasir. Ma jur tämɛ duŋi ci yɛn ja̱a̱ŋ ŋa̱c jɛ tɛ tia̱a̱ gui̱i̱ wanɛ rɛydun. Ma jur mëëdan ca jiök ji̱n mi ci wä ku tɛm mal. Cɔl Salva Kiir. Jiöniɛn in cɔal i̱ Joint Force te a iwuɔc thi̱n te kumɛ thi̱n a kä bëë kä nööŋ mathɛ. Cuɔ lo̱o̱kɛ cu Salva Kiir wä lo̱o̱n ni Babul kɛnɛ tɛɛk. In wä ri ba jɔl in kɛ waŋ wi̱i̱. Ci jɛn nɔmɔ jur. Duŋ mi ca ruac na liŋ ni dan wä yes a joŋ ni Joint Force mi mɔ neutral. Tɛ mi den ma jur ni. Ɛn mɔ wa tɛ lɛ ni lɔk kä Jubɛ ca dee luni Salva Kiir puɔ̱ny. Ci jɛn nɔmɔ ma jur. Wala wä nɔmɔ is no. cɛ wä ni wal. Wec Nuɛri wal. Kɛ 2026 mi nhɔk Kuoth ɛ nhɔk ɛ wec ɛ Nuɛri mɛ. Ɛ part of humanity. Thilɛ jɔ̱ŋ bi ruac rɛy rɛw wal. Mi Nuɛr ɛ part of humanity. Thilɛ jɔ̱ŋ bi ruac rɛy Nuɛr ɛ wal. Bi ben ni kumɛ mi mɔ kumɛ mi cia ci rɔɔdɛ cɔl i̱ ja̱ŋ. Kun ja̱ŋ thilɛ gua̱a̱th banɛ nɔmɔ. Yes. But ja̱ŋ ni wä ben ni ɛ kumɛ mi wä i̱ ja̱ŋ. No. No. Bi kulɛ bi cɛŋ ni da̱a̱n jiäk ni kua ka Nuɛri kua lɛ yɛ rɛm ji̱ kɛn. No. Nuɛri kɛn. Ɣän yɛn gar kɔn tekɛ bi tiw lɛ yɛ ruac kua. Yɛn jɛ ruac mɛ kua. Kɔn tha̱a̱ŋ Nuɛri ci nɛy lar wä walɛ däŋ ti duŋ Nuɛri. Ba dhil luɔc thi̱n. Ɛ mi ram wä rɔ ka juc ci cieŋ gat cɛ tɔ wan mi ya juc wuni. Yɛn a kɔn ruac ala gat lɔkä. A kɔn Nuɛri. Bia. Kɔn in ɛ ja̱ŋ go̱r. Mɛ ca lo̱k kɛn ca kä nyuɔ̱n mi go̱r kɛn ɛ go̱r kä yuɔc. Jɛn the same thing bi tuɔɔr ɛ Nuɛri wal. Ɣän in Nuɛri kɛn bia kɛ mal yɛn ɛ kɔn te kä America. Ɣän yɛ ben kui̱ yɛ. Gat kä kɔn nyaw bi wurä. Ba wä go̱r your support. By all means, ɣän gaat kɔn kä ci lɛl li̱w kɛ ɣöö mi ca raan moc kɛ puɔ̱t. A ci lɛl li̱w kɛ ɣöö thilɛ naŋ jɛ ni gua̱n ciɛ cieŋ ni mëë ci tuɔɔk kä yuany rɔɔdɛ ci nyɔɔt tuɔɔk. Nɛy te ca bar mi kual wä naŋ kɛ kɛ ɣöö thilɛ mi yiɛn kɛ puɔ̱t kiɛ cu nɛy da̱rɛ wi̱i̱ ɣöö li̱w däärä. Cɛ gɔaa nɔ. Kä raan mɔ li̱w mɔ li̱w kɛ ciötdan, li̱w kɛ ciöt galu, li̱w kɛ ciötdu, li̱w kɛ ciöt gankä, li̱w kɛ ciöt gankä. Kä nɔmɔ la̱tdan kɔn nɛy ti raar. Ruacdä bi cuɔ̱ŋ nɔ, Nuäär ɛ kɛl, banɛ jiɛk kɛ ni̱n kɔ̱kiɛn, ɛ wek kɛ wä nhiam. Ɛn bia tɛm.